To, kardom. Pini nanglitum pherangke abitung aphan dak nelitum nangkechopha ateng pen nangchetongdun thek apot nanglitum aphan ta suri suri kardom nangpajirlo. Lasi nelitum pini APHLC Duarbagori pen lamthe theni kaningjeji do. Lasi ithe abangke party alamlo pen ithe abangke dak Duarbagori a-Lime Society aputhak kaningjeji ning hai. Athema pi apotlo pute laso Lime Society along alam penang an rat atum nelitum APHLC aphan nangkarju do pusi lata ningje pon-ikji pulo. Aphrangsi neli party alam abangsi ningje pon-ikpo. Lasi party alam abang non nelitum ke APHLC si nelitum non klembomlo. Thek-o thekthe no seta nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum akemang kepachunji aphansi nelitum East West Dima Hasao Karbi district kethom kangpuipet pen nelitum non klembomlo, dambomlo, lapen chunbomlo. Lasi nelitum keklem kedam along nangkepachundunji, nangkepachundunde. Laso aputhak abangke isi abangke Karbi akhei along mate Karbi arat alongsi jakong do, alongsi jakong do. Ilitum Arnam aphanta chiki nangkok lapenke monit aphanta chiki nangkok. Arnam nanglangdun chot ta chokchedetji, along penke ako monit atum nangchitodun ta chokchedetji, along penke. Lasi nelitum Arnam ahirjume penta chohanglo lapenke Karbi akhei ahirjume anta chohangponlo. Lasi ilitum neli kipu kangtung abangke lo, nelitum pu kangtung abangke Karbi akhei abang non kematha kechelarle atum an setame pini penap pen kematha chelarlap asonte nelitum kurvangthu pajirji pusi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC klembang an pen nelitum Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Lasi kedamtang ASDC ba Congress halahai atum chethan dam mate isi ke ning dukpik. Ning dukpik mane halaso ahut anke ilitum chetheklonglo. ASDC ahut keklem kedam, ASDC aphan kekroikre atum aphan anke komane aphan achu kangtip, mane aphan sandal ale kepa-i, komane aphan ting bara kepatheng, komane aphan ahem keprit dam, komane aphan ke kepathi, lason ta dolo. Setame ahemprek abangke Karbi akhei atum abangke ahoksi hemprek kehanglo bon pu amatsi la-an keduk kesung pen setame chechaklo halaso setame ha nangkejut ahut abangke ASDC atum ta nangchethak thudak amatsi Karbi Anglong arat aphan ke pine pina ason hilik pajang kangrup asonsi dokoklo. Laso pen vangthulo Congress atum. Congress atum ason thakthaklo, nangtum changlo chepa-ilo 2000 aningkan pen ke. Lasi ASDC nangchekak dak, ASDC, CPIML nangchekak dak pen ke Congress atum nangchari put pen ke latum ta vote chohanglo, latum ta klemkledetlo. Laso pen ako non abangke BJP atum pai kechela lapen ke kechingthur lapen ke la hemprek alam pen ako latum ta chepahailo. Setame latum keklem kedam setame non abangke ASDC pen nangpar setame latum abangsi ansose ahir nangkangtang lang Karbi akhei aphan kepavirji keklem abangke. Laso apotsi Karbi arat chechini nangji abangke lalo. Penang an arat atum abangke neta APHLC lasi ninghang tiho pu ningje chotchot abangke chokche. Lasi nanglitum keklemji pute chatai along, party chatai along vangra nanglitum nangli arje nangli momang nangchepaklangdun tu. Kechesong vekji pute. Nanglitum nangli hem along ingnar vangtanglo pute hako dangthum pen nanghangdun re chokche. Hong nangbardunsi nangplungdun nangji. Thik ason thakthaksi nanglitum ha paghor along asonson, ha nane rit kepan along asonson ni chethan chot, ha nane sai tiki along cheklem chethan chot pu abangke kamrore. Laso apotsi nanglitum meeting along nangli arje momang nangchepaklangdun tu. Anlote Karbi akhei ta ahok hemprek aning kehanglo, pen khei kesung pen kechepajokji aphan ahok aning hanglo pu nelitum APHLC asong pen nanghokpon unpo. Alam nangdun chotchot ke nelitum ke ne nanglakhapon un-edetpo. Lasi non ta do, nelitum aphan party nangpachiphunji aphan ke Congress pen ta klemlo, BJP pen ta klemlo, Angtong Ingti pen J J I Kathar chun-e pu ta laso alam ta klanglo, paklangpiklo. Setame nelitum ke laso ke chitonte pu ke ave. Pini het ta meeting do West na non ta alanglitum ingni rapchom, do rapchom, lam ningje rapchomlo. Lasi meeting along ta son dambomlo. Klem dam rapet dam rapet lo. Setame lake Karbi arat atum menghu nangne, dak kechelang un-e ba APHLC kechethakji pu alam ke ave. Ahokpet abang ke BJP atum abang si non kechethak thupo, state along ta, lapen ke ladak district along ta. Akimi a BJP, aban a BJP pu non kechethakji angring thepiklo. Laso apotsi alangtum aphan nangpudundet na pu amatsi APHLC aphansi nangjongdun rong. Lapen penang an a Karbi arat atum no non keningje, APHLC atum abang ke ajat la kechirung kecherek lo. Lapen non la banghini ni kethom nelitum APHLC leader atum keso ta nelitum tangka maha chirung rong aso atum. Pine duai muvet ba biji hongvet aphan setame kecherapdun ni pu. Laso along setame penang an a party atum la BJP, Congress atum ba ASDC atum, lason atum nangnekdun choi lo. APHLC atum ke kechohang kechorek, pu netum kechohang kechorek kali lake. Setame Karbi akhei atum abang, je nelitum ahokpet Hemprek aphan pu kachesong pini arni ta arjap thip arni arve. Nelitum sarsi lun pensi nelitum chesong bomlang apotsi, ning kethe pensi nelitum chohanghe pensi tame alangtum si nangchirung nangcherekdun pensi nelitum aphan seta ne nangrapdun bomlo, nangpi nangpajirdun bomlo. Athe lake nelitum APHLC aphan le nangkipidun pu ta kalilo. Amuk Angtong Ingti aphan, amuk Bikrom aphan, amuk Rajesh aphan, amuk abang ke chelang selet rong. Labang ke nelitum seta ne ning honduklo, lasi nanglitum ba kechini tong thekthe apot ke nelitum ahin abang tame diya lo, lasi nanglitum abang non abang ke vang-oi, klangrap pen alamsi neli Duar Bagori APHLC amei puhoi pen Karbi Anglong arat aphan ning thelo, kevang kelang an abang ke nanglitum seta me jakong nangpidunpo, lapen ilitum akemang ta chunpo pusi neli nanglitum aphan choningri si neli lam ington ikonglo, kardom. Lamthe the tini keningjeji ining hangpik, athe pi apotlo ma pute, nelitum Duar Bagori along aphong aphong setame je rat atum kaningri thekdunlo. Kopi apotlo ma pute alanglitum kaningri ta laso kaningri ke athe do si kaningri. Ene ne kaningri tapte, nelitum kechinidun ateng pute. Lasi Lamp Society asang abang Duar Bagori along puchot ali penang an setame Karbi Anglong along theklong. Komane BJP atum abang ke, komane APHLC dunde ajoine sangpipe tangho, komane Congress dunde ajoine sangpipe tangho pu laso setame penang an media along theklong. Thik ason thakthak si kadak Duar Bagori along setame kedamtang Deihori along setame lamki batai hini batai thom lo dak keklang. Setame ha keklang cheng ahut abang ke media atum aphan si akoi pironglo, rat atum setame, aphi abang ke rat atum methang amatsi dak sang keron rong amatsi chitengkheng dut ilitum theklong ponglo. Lasi laso alam abang ke nelitum kejongdamji abang ke Deihori along chot che laso apot. Muthe kiri tarlip nam nelitum abang pasik selang pu aphan chot. Dolamara along amat setame neli ningjedakji pini arni ladak Lamp Society asang kipi choklim le. Athema nelitum kejongdamji abang ke lalo. Sang kelong nangji sang longle. Te alangtum pupo hadak pen ke sang nangledunde pusi puji. Ba sang la lin kep kipi nangji adim lin pho pichot. Lin ingkoi pi nangji adim lin kep pichot. Kopilo ante la alangtum keklem ke. Jongsi asang jongsi dak longle pute alangtum he hala ARCS pu office pen setame alangtum kosonsi sang kevan longlo ante. Choklim ajoine si alangtum hadak ARCS office pen alangtum sang kevan longlo. To kardom, pini nanglitum pherangke abitung aphan dak nelitum nangkechopha ateng pen nangchetongdun thek apot nanglitum aphan ta suri suri kardom nangpajirlo. Lasi nelitum pini APHLC Duar Bagori pen lamthe theni kaningjeji do, lasi ithe abang ke party alam lo pen ithe abang ke dak Duar Bagori a Lamp Society aputhak kaningjeji ning hai. Athema pi apotlo pute laso Lamp Society along alam penang an rat atum nelitum APHLC aphan nangkarju do pusi lata ningje pon-ikji pulo. Aphrangsi neli party alam abangsi ningje pon-ikpo. Lasi party alam abang non nelitum ke APHLC si nelitum non klembomlo. Thek-o thekthe na seta nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum akemang kepachunji aphansi nelitum East West Dima Hasao Karbi district kethom vangvoipet pen nelitum non klembomlo, dambomlo, lapen chunbomlo. Lasi nelitum keklem kedam along nangkepachundunji, nangkepachundunde. Laso aputhak abangke isi abangke Karbi akhei along mate Karbi arat alongsi jakong do. Der aphisi ladak abang vanlongle pu, dak abang pilongle pu koson aniyom si Lem Society atum rat aphan pachobaibelo. ARCS pu abangke Assistant Registrar Cooperative Society pu laso office do. Nelitum ta chini, laso abangke hadak le kiri dam tarlip damlote, Duar Bagori along Alem Society along keklem kechok kechokche A to Z pini pinap pinap ding angbong ta nangnep lap un. Lem Society ke lake okor sang aphan chot kali, ladak ke isi adukan lake, isi a-business lake. Lasi Lem Society along isi ako do, PACS pu do. Lake Primary Agriculture Credit Scheme pu ta do, lapen ke ako isi a-PACS pu do abang do, lake Primary Agriculture, pilo ho, Cooperative Scheme pu. Lasi PACS pu hini do. Lasi laso asang ke, laso Lem Society pu asang ke nangkepaphrang cheng konat pen ma pute Karnataka State pensi hal nangkecheng. Lasi ha 1994 aningkan penlo Lem Society pu asang abangke ha sot pensi kipi kecheng. Lasi ilitum Karbi Anglong along sitame okor la sang chinidun chokche chokche dak. Lem Society along abangke ahokpet pu abang pulote ladak ke isi agriculture pen kopima keron nangji kipi nangji laso sok achili pusitame, ba sa arong pusitame keron nangji do, lake isi adukan a-system lake. Sitame non ladak Duar Bagori along kepinchong abang kopilo ma, sang ke-en sitame laso arni sang pilo pute, laso arni le endunde te puthot arni abangke endun thulongledet tahai. Kedamtang ke lason ta klemlo. Lasi ilitum kechinidam nangji abangke lalo, ladak Lem Society along abangke Karbi Anglong along ke sang kechonghu, Lem Society atum sang kejor kechonghu pu alam ke lam kimi kalilo la abangke. Chonghupiklo. Lake no kiri tarlip damlo pute dopik. Kopi pisi la kelong nangji ma nelitum ta chinilo ladak ke. Lem Society along pen abangke. Along abangke kisuman abangke keduk kelak atum aphan kerapdun thu nangji a-scheme anta do he. Sitame non ke kerapdunji abang kalilo, keduk kelak atum aphansi non abangke chongthui thorong isa. Kedamtang corona ahut sitame asang abangke ronji kopilo, lin pholo lin throklo pu la itip tingping tur chuipo, do lin pholo lin throklo pu. Linlo mati laso asang. Linle ke. Lasi nelitum aphan je nangchongthui nangne Lem Society atum non kevangjilang an abangke ahokpet pen nanglitum keduk kelak atum aphan sangti pame nang. Kali li pute mo nanglitum sitame nangkeleji arni apor abangke nanglitum isi kesiksak do. Nelitum nangchinidunde kali. Nanglitum kopi kosonsi keklem ma, kedam ma, komat aphansi sang kepi ma, nelitum nangchinidun. Sitame nelitum nangjongdunde la, nangpudunde la. Sitame kedamtang Deihori along chot kali, lake Duar Bagori along sitame ri tarlip laplote Lem Society along abangke a-corruption kedo. Neli kechini ateng pute. Lake khuliver nangji. Lem Society abangke, sang kipi abangke. Isi adukan a-system. Ladak a-rule and regulation do. Keklem kedam along. Lasi neli Duar Bagori along Lem Society atum aphan sitame kachoningrilo, neli APHLC pen chot pu alam kalilo. Duar Bagori arat nelitum aphan nangkepachinidun ateng, nang ba nangkechoningri ateng pensi neli laso alam nangkeningje. Lapen ako nelitum ma sitame nangchinidun. Je Lem Society along koson kopi kosonsi keklem kedam nangji ma pu. Lasi nanglitum abangke kemesen pen kevangjilang an sitame rat pen lam kelam phong kavedetji aphan le nanglitum Lem Society pen sitame klemot. Nelitum nang APHLC pen nangchoningridunji abangke. Athema ilitum jongsi chinghon chinso ave pute komatsi nanghon abang dolang, komatsi nangjinso abang dolang. Lasi kechok kechokche kele kelele abangke badu ta do along ta dolo. Chokpet pelo, chokchepet pelo. Lasi ilitum abangke kevangjilang an sitame nanglitum la LAMPS along abangsi nanglitum klem pame tu, dam pame tu, athema government pini nanglitum a-government do, penap nanglitum government avedet tahai. Halaso ahut kesung pute nanglitum aphan konat along te nanglitum kechirit dampo. Lasi nelitum ke nangpuji abangke lalo, government pu bostu ke, lahai official bostu ke nanglitum permanently kalidet apotsi nanglitum ta chematha pame nangji, rat atum jate nanglitum aphan ning kangsam nangpalong tu pusi nelitum Duarbagori APHLC hoi pen nangchiningri do. Lasi neli keningjeji dolang, setame kevangjilang an ahut si neli ningje thupo, setame pini abangke neli la-ansi pachini chotlo, kardom.